Papa Francisco hakotu iis ho idade 88, hafoin sofre moras prolongada. Papa Francisco hakotu iis ho idade 88, iha tuku 7 liu minutu 35 dadeer, oras Vatikanu nian. Anúnsiu ne'e fó sai husi Kardeál Kevin Farrell diretamente iha kapela da Casa Santa Marta iha Vatikanu. Antes ne'e, Papa Francisco sofre moras pneumonia dupla ka infesaun pulmaun, nune'e nia internadu iha ospitál durante fulan ida resin. Hafoin alta husi ospitál iha loron 23 fulan Marsu, Papa Francisco kontinua halo atividade sira hanesan hasoru sarani sira iha Prasa São Pedro no iha Semana Santa hala'o vizita ba dadur sira iha prizaun. Papa Francisco mós hala'o enkontru privadu ida iha Vatikanu iha dadeer ne'ebá ho Vise-Prezidente Estadus Unidus da Amérika. Papa Francisco hala'o vizita mai Timor-Leste durante loron tolu, hahú husi loron 9 to'o loron 11 fulan Setembru, tinan 2024. Durante Papa Francisco nia estadia iha Timor-Leste, Pontífise hasoru malu ho líder sira Estadu nian, líder igreja lokál, no hasoru fiar-na'in Timor-Leste rihun ba rihun. Papa Francisco hanesan Papa segundu ne'ebé vizita mai Timor-Leste, depois de Papa João Paulo II. Loron ida molok Papa Francisco hakotu iis, Papa mosu iha varanda Prasa São Pedro iha Domingu Páskua ne'e, hodi fó bensaun espesiál ida ho naran Urbi et Orbi, ba sidade no ba mundu. Maromak haraik bensaun ba Timor Lorosa'e.